Hallelujah. Ayaw gabi sa tanan? Amen. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Hallelujah. So, dalay ko lang Ginoo sa matag kinabuhi na ko o akong tinahang yung tanan para sa pag-ako, para sa pagsugod sa ato ang panimbako karong gabi. Hallelujah. Ama babahaya su karaya si karaya handa siya waraya suwa at karaya kaya siya kaya. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, for your loving kindness, Ginoo, for your goodness, Father God, for your faithfulness, Ginoo, sa matag usa ka namo, Ginoo, na naagino ang grasya o kaluoy, Ginoo, nagauban sa matag kinabuhi namo, Father God. And Lord, salamat, Lord, sa kaning opportunity na imong gihatag kanamo, Lord, na ikaw, O Diyos, nagtigom kanamo, Father God, hallelujah. O Lord, that we can worship you, Father God, in spirit and truth, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magauban, magapanguna, Ginoo, sa among panibahon, karong gabi-una, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magapuno sa matag kasing-kasing namo, Father God, bisan pag Ginoo sa among mga kaisuunan na na-tune in sa among Facebook Live tonight, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, magahatag o katagbawan, Ginoo, sa matag usa ka namo, Father God, na among mabati, Ginoo, ang imong presensya sa among mga kinabuhi na kaniloy, magahatag o kalipay, Ginoo, kalinaw, o kapahulayan diha sa imong presensya, Father God. Lord, salamat, Ginoo, sa grasya na imong ihatag sa matag usa, Ginoo. Tabuni kami, Ginoo, sa imong hamiling dugo, Father God, o puna kami, Ginoo, sa imong balaang Espiritu, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Lord, hallelujah. Lord, ang mag-take full control, Ginoo, Lord, sa among panibaho, Father God, hallelujah. Ikan, O Diyos, sa among pagsugod, hantod, Ginoo, sa paghuman sa among panibaho tonight, Father God. O kanitanan, Ginoo, ang ginatugyan, o ginapasalamatan, tihakan mo, O Diyos, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen.
Yeah.
So sa itong mga regular announcements. So every Wednesday is our midweek service. Mag-start ito at 6:30 in the evening. We encourage everyone to please come and join us sa isa ko para ilang kainan. And every Friday is our prayer meeting, same time, 6:30 in the evening. So we encourage everyone to please come and join us sa itong mga pagkampo. So kung naaman may mga prayer requests, you are free to message Reverend Cynthia or sa ato ang group chat or even kay Sister Liz sa mga leaders para ma-appeal na to every Friday na ato ang ang inyong mga parents sa ato ang mga pag-ampo. So far for the month of February, kakulang siya nga po mga announcement and before the end of this month siguro ato anang among maingon na sa inyo kung asa ato ang final venue for our upcoming family day. No, so far, mula to siya nga po ang mga announcement, regular announcement for the month of February. So, karong gabi, since it is our 5-year prayer meeting, na ako ang ginatawag ko diri sa pulpito ang ato ang beautiful and humble and faithful na anak sa Ginoo, ang ato ang dear Reverend Cynthia Barzales. Praise the Lord, hallelujah. God is good all the time. All the time, God is good. Amen. So, atong hinungduman nga ang atong prayer guide is found in Matthew chapter 6, verse 9 to 13. So, mangita kita o atong lugar na di kita makakommunicate sa atong buhi ng Diyos na di kita magatugyan sa tanan natong mga kabugaton. Hallelujah. So, let's start. Hallelujah. Oriya bababahaya sikaraya chante Handaraya sikaraya chanderia bababahaya sikaraya Oriya bababahaya sikaraya chande Handaraya sikaraya chanderia bababahaya sikaraya Oriya bababahaya sikaraya Amahan nga langitnon ani kami nga magapadayon nga magatugyan Ginoo Lord God nga ikaw hallelujah ang among Dios ikaw Ginoo ang among Dios nga angayan nga ibayaw tungod Ginoo Lord God sa imong paghigugma tungod Ginoo Lord God sa imong pagtagad sa matag sa kanamo nga di kami ania karon Ginoo Lord God nga nagpasalamat sa imong pagkamaayo Ginoo Lord God. Salamat Ginoo God as our Father in heaven Ginoo God nga ikaw lamang Ginoo ang Diyos na nasayod sa tanan ng kahitang Ginoo Lord God. Ikaw lamang Ginoo ang among dalampanan. Ikaw ang among Diyos na magbalantay Ginoo God. Nga diin Ginoo Lord, hallelujah, able Ginoo Lord God, hallelujah, to provide, to guide Ginoo Lord God, to protect us Ginoo God sa buhat sa mga yawa in the name of Jesus. Oriya bababahaya sikaraya chande Handaraya sikaraya chande Oriya haya sikaraya. Lord, as hallowed be thy name, Ginoo God, thy kingdom come, Ginoo Lord God. Lord, salamat Ginoo nga ikaw ang among Diyos, Ginoo Lord God, hallelujah, nga diin naghatag kanamo Ginoo God, hallelujah, o mga benefits, Ginoo God, as we enjoy this day, Ginoo God, this month, Ginoo God, this year, Ginoo God, nga ikaw lamang ang Diyos nga magatabang, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo God, sa imong pagkamaayo, Ginoo God, nga diin, Ginoo Lord, ikaw ang among Jehovah, Chikino nga diin nagahimo ka namong matarong Ginoo Lord God. Lord, ikaw lamang by faith, Ginoo God, with your Holy Spirit, Ginoo God, nga diin kami, Ginoo Lord God, imo kami gihimo nga matarong diha sa imong atubangan, Ginoo God, as we surrender everything diha kanimo. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, nga maghahatag kanamo, Ginoo God, uga kanang grasya, Ginoo Lord God, nga dili kami, Ginoo God, matarong diha sa imong atubangan. Salamat, Ginoo God. Hallelujah. Oriya bababahaya sikaraya jande handaraya sikaraya jande riya bababahaya sikaraya handaraya sikaraya jande. Lord, we thank you even, oh God, that you are our Jehovah Makadish, Ginoo Lord God, in the name of Jesus, Ginoo God, in the name of Jesus, that you are the God that sanctifies all our sins, Ginoo God.
Lord, salamat, salamat Ginoo. Hallelujah nga ikaw lamang ang Diyos na nagahugas with your precious blood, Ginoo God. Nga dili naghugas sa tanan namong kalapasan, Ginoo God, sa among mga binuhatan, sa among mga sinultian, Ginoo Lord God, sa among mga giuna-una, Ginoo God. Lord, ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na makahugas ni ining tanan, Ginoo God. Wala kami mahimo sa among kaugalingon kung diin ikaw, Ginoo, ang Diyos nga diin pasalamatan namo tungod ikaw ang Diyos nga nagahiglo ka namo. O riyahaya haya sikare jante handaraya sikare jante riya. Oh God, Lord, I believe, Ginoo God, that you have a purpose in every way, Ginoo Lord God, in everything, Ginoo God, na nagapangitabo sa aming kinabuhi. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-aayo. Tungod ikaw ang among Diyos, Ginoo God, na dalampanan, Ginoo God. Lord, I pray in the name of Jesus, even, O Lord God, hallelujah, for Brian, Ginoo God, in the name of Jesus, Ginoo God. Let your Holy Spirit, Ginoo God, take full control of everything, Ginoo, nga ikaw ang Diyos na magapadayon, nga nagapatunga, diha kanila, Ginoo God. Lord, I pray even, O God, for Ami Joy, Ginoo God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, thank you, O God, hallelujah, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-aayon, Ginoo God, even to their relationship, Ginoo God, in the name of Jesus. O riyahaya sikare jante handaraya sikare jante riya bababahaya sikarea. I rebuke in the name of Jesus the work of Satan not to destroy, to kill, and to steal in the name of Jesus. Sabihin mga maayong relasyon in the name of Jesus. Lord, we believe, Ginoo God, nga ikaw ang Diyos na nag-ani diri sa kalibutan, Ginoo God, aron kami, Ginoo God, tagaan o kinabuhi, walay katapusan, Ginoo God. And Lord, as you have promised to us, Ginoo God, nga diin ikaw, Ginoo, ang Diyos, Ginoo God, na naghahatag, Ginoo Lord God, o kadaugan, Ginoo Lord God, ikaw, Ginoo, ang Diyos, nga ni-ani not to harm us, but to give us, Ginoo God, a life and life abundantly, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-aayos sa mga relationships, sa mga family, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na nasayon, Ginoo, apan kami, Ginoo God, aniya nga nagapaubos, nagaampo, Ginoo Lord God, bala ang Espiritu nga ikaw ang Diyos na magatabang, ikaw ang Diyos na magasave, Ginoo Lord God, hallelujah, sa mga families, Ginoo, nga diin gusto, kawaton, gusto dauton, Ginoo God, hallelujah, sa mga sayawa in the name of Jesus. O riyahaya sikare jante handaraya sikare jante riya bababahaya sikare handaraya sikare jante. O riya bababahaya sikare jante riya bababahaya sikare. Lord, salamat, salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos na nasayod sa tanan, Ginoo Lord God, nga di mag-aayo sa matag pamilya, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos na maghahatag, Ginoo Lord, o giya. Ikaw, Ginoo, ang Diyos na maghahatag, Ginoo God, o langit ko nga kaalam, Ginoo God. O riya bababahaya sikare jante handaraya sikare jante riya bababahaya sikaraya handaraya sikare jante. O riya bababahaya sikaraya handaraya sikare jante handaraya sikaraya handaraya sikare jante riya bababahaya sikaraya. Thank you, Lord, hallelujah, that you are our Jehovah Jireh, that will provide every needs, Ginoo Lord God. Lord, you will provide all our needs according to your riches, Ginoo God, in the name of Jesus, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, we thank you, O God, na ikaw ang among great provider, Ginoo God. Provide, Ginoo Lord God, hallelujah, provider, Ginoo, bisan pa, Ginoo God, sa among mga material, Ginoo God, financial, Ginoo Lord God, ng mga paghinahanglan,
Salamat Ginoo, hallelujah, nga ikaw Ginoo ang Dios nga magapadayon, nga magatagbo Ginoo God, Lord, bisan pa sa mga panghinahanglan Ginoo God, emotionally Ginoo God, Lord, ikaw ang Dios nga magapuno sa matag kasing-kasing Ginoo God, ikaw ang Dios nga magahilog Ginoo God, ikaw ang Dios nga magaayo Ginoo God, ikaw ang Dios nga magagamit sa mga destiny helper Ginoo God, nga di maayo ang matag relasyon Ginoo God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah. O Ria Baba Bahaya Sikaraya, Andrea Sikaraya Shande, Andrea Sikaraya, Oria Baba Bahaya Sikaraya Shante, Andrea Sikaraya Shante, Ria Baba Bahaya Sikaraya, Oria Baba Bahaya Sikaraya, Andrea Sikaraya Shante, Andrea Sikaraya Shante, Ria Baba Bahaya Sikaraya. Lord, we thank you, O God, hallelujah, na ikaw ang great provider, even, O God, sa mga panghinahanglan sa mga estudyante, Ginoo, Lord God. Lord, ikaw lamang Ginoo, ang Diyos na among isaligan, Ginoo God. Wala kami lain na kasaligan kung dili ikaw nga among Ginoo, Lord, that is able, Ginoo, Lord God, to provide, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, Lord, hallelujah, even, O Lord God, sa mga estudyante, ikaw, Ginoo, Lord, ang Diyos na makaprovide sa langit nun nga kaalam, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, we thank you and we praise you, Lord God, kay ikaw, Ginoo, ang Diyos na maghahatag, Ginoo, Lord God, ug langit nun nga kaalam kung diin kami makulangan, Ginoo, Lord God, ikaw nagaingon nga diin kami magapamayo, ug ikaw, Ginoo, Lord, dili hatag magdalo, Ginoo, Lord God, sa paghatag ni anak, Ginoo, Lord God, nga kaalam. Salamat, Ginoo, Lord God, that you are the great provider in the name of Jesus. O Ria Baba Bahaya Sikaraya Shande, Hantaraya Sikaraya Shande, Ria Baba Bahaya Sikaraya, O Ria Baba Bahaya Sikaraya Shande, Hantaraya Sikaraya. Lord, we thank you and we praise you, Lord God, even, O Lord God, na ikaw ang among Jehovah Nissi, Ginoo God. Lord, you are our banner, Ginoo God, nga angayan nga iwagayway, Ginoo God, angayan nga ibayaw, tungod ikaw ang Diyos nga matinud-anon, Ginoo God, tungod ikaw ang Diyos, Ginoo God, na nagapumisa, nga wala nagabangko, Ginoo God. O Ria Baba Bahaya Sikaraya Shante, Andrea Sikaraya Shante, O Ria Baba Bahaya Sikaraya Shante, Andrea Sikaraya Shante, Ria Baba Bahaya Sikaraya. Lord, we thank you and we praise you, Lord God. Hallelujah, na ikaw ang among Jehovah Ruhi, Ginoo God, the great shepherd that is able, Ginoo, Lord God, to protect us, that is able to guide us, Ginoo, Lord God. Lord, kung diin kami, Ginoo God, Lord, na nalito, Ginoo God, na confused, Ginoo, Lord God, ikaw ang Diyos na among dalampanan, Ginoo, Lord God. Lord, kadiin, Ginoo God, ikaw ang Diyos na nagaingon kung kami nabugatan, pagaduol kami diha kanimo, o ikaw ang Diyos na magahatan o kapahulayan, Ginoo, Lord God. Hallelujah, Jesus. O Ria Baba Bahaya, Handaraya Sikaraya Shante, Andrea Sikaraya Shante, Ria Baba Bahaya Sikaraya. Lord, we thank you, Lord God, that we lack nothing, Ginoo God, because you are our great shepherd, Ginoo God, in the name of Jesus. And even, O Lord God, ikaw ang Diyos na naghahatag kanamo, Ginoo God, kung contentment, Ginoo, Lord God. Lord, tungod sa imong mga pulong, Ginoo God, Lord, anaa kami katagbawan diha kanimo, Ginoo God, as you lead us in green pastures and guide us beside the still waters, Ginoo God, in the name of Jesus, Ginoo. Salamat, Ginoo God, as you restore our soul in the path of righteousness for your name's sake, Ginoo God. Lord, ikaw ang Diyos na nagagiya kanamo, Ginoo God. Ikaw ang Diyos na nagabira. Balik kanimo, Ginoo God. Salamat, Ginoo, bala ang Espiritu na ikaw ang Diyos na nagatabang sa matang sa kanamo, na din imo kami pagagiyahan
in the name of Jesus. Oria Baba Bahaya Sikaraya, Handaraya Sikaraya Shande, Handaraya Sikaraya Shande, Oria Baba Bahaya Sikaraya, Handaraya Sikaraya Shande. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me, God. Lord, wala kami ang ngayon kahatukan because you have not given us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind in the name of Jesus. Oh, Ria Baba Bahaya, Sikaraya Shante, Handaraya Sikaraya Shante, Ria Baba Bahaya, Sikaraya, Handaraya Sikaraya Shante, Oh, Ria Baba Bahaya, Sikaraya. Lord, we thank you and we praise you, Lord God, hallelujah. Ngayon ikaw, Ginoo, ang Diyos na nagpadayon, Ginoo God, na nag-prepare, Ginoo God, as you prepare a table in the presence of our enemies, Ginoo God. You anoint our head with oil and my cup runs over, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, nga bisan padaghan, Ginoo God. Lord, ang wala na lipay, Ginoo God, sa among mga kinabuhi, Ginoo God, wala na lipay sila o diin sila, Ginoo God. Diin, Ginoo God, wala sila, Ginoo God, nagatamod ka na mo, Ginoo God. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na nag-anoint, Ginoo Lord God, with your oil, Ginoo God. Hallelujah, nga diin, Ginoo, nagapumisa, Ginoo God, that you are always with us, Ginoo Lord God. You will never leave us nor forsake us, Ginoo God. That truly goodness and mercy shall follow all the days of our lives, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo God, as we enjoy the benefits that you have given to us, Ginoo, nga diin ikaw lamang ang Diyos na nagahatag ka namong katagbawan. Ikaw ang Diyos na niadto karon ug sa umaabot, Ginoo God. Ikaw ang Diyos na diin ang ngayan namong, Ginoo God, kasaligan that you will never leave us nor forsake us, Ginoo God. Salamat, salamat, Ginoo Lord, hallelujah. As we hallowed be thy name, Ginoo Lord God, thy kingdom come, thy will be done, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo, sa imong kabubuton sa matag usa ka namo. Let's pray for ourselves, for our family, for our relatives, for our loved ones na diin, Ginoo God, wala ka diha sa kamot sa Ginoo, ato ka nang iampo. Hallelujah, Lord, salamat, salamat, Ginoo Lord God, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God. Lord, nga ang imong kabubuton pa ay matuman, ani ako, Ginoo Lord God, na nagatugyan, nagasurrender, Ginoo God, that apart from you, wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Amang salamat for the double portion that you are using, that you are pouring, Ginoo God, upon your servant, Ginoo God, nga diin, Ginoo God, makapadayon, nga mag-aampo, bisan pa makadagot diha kanimo nga mahimo nimong tigpamaba, Ginoo Lord God. Lord, salamat, salamat, Ginoo God, for everything, for using me as your mouthpiece, Ginoo God, in the name of Jesus. O Ria Baba Bahaya, Sikaraya Shante, Handaraya Sikaraya Shante, Ria Baba Bahaya, Sikaraya, Handaraya Sikaraya Shante, Handaraya Sikaraya. Lord, we thank you even, O God, for Tatay, Ginoo God, in the name of Jesus, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God. Gabita siya sa iyang mga sa imong gasang nagyatag kaniya, Ginoo Lord God. Lord, continue, Ginoo God, na ikaw ang Diyos na magagamit kaniya. Tagay sa Ginoo God, o kusog kabaskog, tagay siya, o lagit ko nga kaalam, Ginoo God. Lord, bisan pa, Ginoo, sa iyang pag-drive, Ginoo God, ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magagiya diha kaniya, magapahilayo, Ginoo Lord God. Hallelujah, sa mga kadautan, sa kadalanan, Ginoo God, mga disgrasya, in the name of Jesus. Lord, continue, Ginoo God, to cover us with your precious blood, Ginoo God, nga diin ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magagamit kaniya, Ginoo Lord God, sa mga gasa nga imong gihatag kaniya, Ginoo. Ani ako nga nagapasalamat diha kanimo, Ginoo God, even for our children, Ginoo God. Lord, I pray, Ginoo God, for Ruel, Ginoo God, Risa and Gray, in the name of Jesus.
nga ikaw Ginoo ang Dios nga kanunay magapuno diha kanila nga dinhi mo silang pagagamiton for your glory and honor Ginoo God. Lord, gamitan sila himuha Ginoo nga kanunay sila naay kauhaw kagutom sa imong mga pulong Ginoo God. Salamat, salamat Ginoo Lord. Hallelujah. Bisan pa Ginoo sa paghatag Ginoo, hallelujah, na ikaw Ginoo ang Diyos nga tuburan sa tanan Ginoo Lord God. Lord, salamat bisan pa sa kinabuhi ni Karen Ginoo Lord God. Ikaw lamang ang Diyos Ginoo God nga nasayod sa ilang mga kinabuhi kay Jerry Ginoo Lord God. Lord, I pray Ginoo God as thy kingdom come, thy will be done Ginoo God, nga ikaw Ginoo magapadayon nga magagamit sa ila Ginoo God, pinaagi sa mga gasa na imong gihatag Lord kay ate Ginoo God, bisan pa sa paggamit nimo sa mga kabataan diha kaniya Ginoo God, daghan pang mga kabataan ang makaila, makaduol diha kanimo, makadawat diha kanimo Ginoo, hari sa ilang kasing-kasing Ginoo God. Lord, we thank you O God for the gift Ginoo God na imong gihatag kaniya, nga imo siyang pagagamiton sa mga pinasahig ng mga pamaagi Ginoo God. Lord, even sa iyang trabaho, thank you O God for your protection Ginoo God. Thank you, God, for your provision in the name of Jesus, Ginoo God. In the name of Jesus, Lord, even, O God, kay Jerry, Lord, tagay siya ganito niya kaalam, Lord, bisan pa sa pag-farming, Ginoo God, Lord, cultivate his interest, Ginoo God, in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord, we thank you, O God, for your mercy, for your grace upon him, Ginoo God, na ikaw, Ginoo, magapabakit ka niya sa kauhaw, kagutom sa imong presensya, Ginoo God. Salamat, salamat, Ginoo God, even for Cesar, Ginoo God, in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, Ginoo God. Hallelujah, sa atang lagit ko nga kaalam, Ginoo God, in the name of Jesus, bisan pa sa iyang studies, Ginoo Lord God. Lord, tagain siya, Ginoo God, ug lagit ko nga kaalam na ikaw ang Diyos na mahimaya, Ginoo Lord God. Ikaw, Ginoo, ang magagiya kaniya, Ginoo Lord God. Lord, I pray even, O God, for the favor of my children, Ginoo God, na diin ikaw ang Diyos na mahimaya, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord God. Hallelujah, bisan pa sa among ipamandoy as we delight on you, Ginoo God. You will give us the desires of our hearts, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, bisan pa sa among mga giampo, Ginoo God, na dingin sa among nabayan sa among lute, Ginoo God. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na magahigap, Ginoo God, sa mga involved, Ginoo Lord God, na mga taong Ginoo God na di mabayran na gayon kami, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, thank you, O God, for your mercy, for your grace, Ginoo God. Diha kanimo as you have promised, Ginoo God, ask and it shall be given. Seek and you shall find. Knock and the door will be open. So Lord, we thank you, O God, na di kami anian na nagatugyan diha kanimo nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na tumuran sa tanan, Ginoo God. Lord, we pray even, O God, for our international board, Ginoo God. I pray na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapanalangin sa kinabuhi ni Dr. Vicky, Ginoo God, o di mo ko, kay Reverend Christine, Ginoo Lord God. Lord, I pray, Ginoo God, even for Pastor Blossom, Ginoo God. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magahatag kanila, bilabaw na, Ginoo God, sa among senior pastor, Ginoo God, Professor Samuel, Ginoo God, Mama Rose, in the name of Jesus, together with their children, Ginoo God, kay Reverend David, Ginoo God, Reverend Paul, Ginoo God, kay Sam, kay Agasa, with their husband, Ginoo God, and wives, Ginoo God, in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, mag-anoint, mag-atagpo sa tanan nila, mga panginahanglan, Ginoo God. Salamat, Ginoo, sa imong pagpanalangin, diha kanila, nga di magadagayday, Ginoo God, sa matag na simbahanan, Ginoo God, ang iyang mga kaalam, ang kaalam, Ginoo God, Lord, na among makats, Ginoo Lord God, in the name of Jesus. Lord, thank you,
O God, for everything, Ginoo God, nga ikaw as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magauban, bisan pa sa among local board, Ginoo God. Lord, kay Sherwin, Ginoo God, ani ako, kauban kay Chantel, Ginoo God, kay Paul, kay Steph, in the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, nga magauban, diha kanila, makahatag og kadasi, Ginoo God, magahatag, Ginoo God, magatagpo sa tanan nila mga panginahanglan, Ginoo God. Salamat, Ginoo, nga ikaw nasayod sa ilang mga panginahanglan, Ginoo God. Continue to bless them, Ginoo God. Pour out open the windows of blessing, Ginoo God, upon them, Ginoo God, and their families, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, I pray even, oh God, hallelujah, kay In, Ginoo God, kay Bon, kay Eustace, Ginoo God. Lord, I pray na ikaw, Ginoo, magapadayon, nga magadasig, magabukos, o sa magupad, diha kanila, Ginoo God. Lord, that they will look unto Jesus, the author and finisher of their faith, Ginoo God, nga ikaw, ikaw ang Diyos nga magapatubo sa ilang mga pagtuo, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa, Ginoo God, kay Risa, Ginoo God, kay Nunoy, Ginoo God, Lord, even, oh God, for Gray, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magapanalangin diha kanila, bisan pa sa mga department heads, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, sa music team, Ginoo God, we pray, Ginoo God, na ikaw ang Diyos na magabuko sa double portion upon kay Chantal, Ginoo God, as they lead, as you lead, Ginoo God. Hallelujah, the music team, Lord, continue to anoint her, Ginoo God, together with Zaya, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, I pray even, oh God, for women's department, Ginoo God. Lord, I pray, Ginoo, nga ikaw ang Diyos na magadasig. I pray even, oh God, for men's department, kay Kim, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, even, oh God, sa among mga Sunday school teachers, Ginoo God, Lord, kay ikaw mag-anoint, bisan pa kay Cindy, Ginoo Lord God. Lord, continue to pour out your blessing upon her, Ginoo God. Tagali siya, lagiton nga kaalam, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, na ikaw lamang ang Diyos na magagiya kaniya, bisan pa sa pagdala, Ginoo God, sa pulo, Ginoo God. Hallelujah. Lord, I pray, Ginoo God, ikaw ang magabalik sa kusog, kabasko. Ikaw, Ginoo Lord, ang Diyos na magapadayon, na magahatag kaniya, Ginoo Lord God, ug langit nun nga kaalam, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord God, as we pray even, oh God, for Anita, Ginoo God. I pray na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapanalangin kay Sam, kay Nicola, kay Aileen, Ginoo Lord God. Lord, I pray na ikaw, Ginoo, ang maghahatag kanilang langit nun nga kaalam, as we thank you, Ginoo God, even, oh Lord God, sa water system, Ginoo God, sa Kidapawan. Lord, I pray na ikaw, Ginoo, ang Diyos na facilitate niya, ana, Ginoo God. Lord, sa dili na inugarahan na, Ginoo, ikaw, Ginoo, ang Diyos na magatugot, na magapunction na mga pakinabangan kayo, Ginoo, sa mga katawan, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo God, sa imong grasya, na dili ikaw, Ginoo, ang Diyos na nasayod sa tanan, Ginoo Lord God. Salamat even, O Lord God, for the sponsors, sa mga kabataan, Ginoo God, ikaw magabalik sa mga pinilo-pilo. I pray even, O God, for the women's department, Ginoo God, development, Ginoo God, in the name of Jesus, na sila, Ginoo God, mga kat-on, Ginoo God, Lord, even sa mga skills, Ginoo Lord God. Lord, I pray even, O God, na ikaw ang mga blessed, Ginoo God, sa Noah's Ginoo, Ginoo God, hallelujah. Ikaw ang Diyos na mag-provide sa food banks in the name of Jesus. Lord, thank you, O God, for everything, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, even, O God, I pray for our spiritual leaders, Ginoo God, right now, Ginoo. Lord, akong ginaampo, labaw na, diri sa Pilipinas, Ginoo God. I pray na ikaw, Ginoo, magapadayon, mag-aabli sa ilang mga
una-una, kasing-kasing, Ginoo God, that they believe, Ginoo Lord God, hallelujah, ang imong mga katawhan, Ginoo God, and they will not go astray, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw ang Diyos na magapadayon, Ginoo Lord God, even for our government, Ginoo God, Lord, aniya ako mamagatugyan, bisan pa sa among presidente, Ginoo Lord God, na ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, Ginoo Lord God, Lord, na makita ang kamatuuran, Ginoo Lord God, Lord, the relationship, bisan pa sa among mga government leaders, Ginoo God, Lord, na ikaw ang take full control in the name of Jesus. Salamat, Ginoo God, kay President Bongbong, Ginoo Lord God, Marcos, Ginoo God, Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na nasayod, Ginoo God, sa iyang kinabuhi. Lord, continue to be with him, Ginoo God, in the name of Jesus, as he will acknowledge you as his Lord and Savior of his life, Ginoo God, kay Vice President Inday Sara, Ginoo God, sa mga senators, Ginoo God, Lord, ako ginatugyan na ikaw, Ginoo, ang Diyos na maghahatag kanila, Ginoo God, ug langit nga kaalam, mga priorities, Ginoo God, sa mga congressman, local governments, Ginoo God, officers, officials, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, we commit even, O God, ang among mayor dito sa Davao City, Ginoo God, Lord, nga din ikaw ang Diyos na maghahatag o kagawasan niya kaniya bisan pa sa akong Vice Mayor, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo Lord God, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magauban ka namo, Ginoo God. Let your Holy Spirit continue to help us, Ginoo God, as thy kingdom come, thy will be done, and give us this day our daily bread. We pray, Lord, that you give us this day our daily bread of Jesus, Lord. Salamat, Lord God, Lord, Lord God, Lord God, na may lago sa mong kinabuhi, Lord, your will will be done, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord. We declare, Lord, ikaw ang among Ginoo, Lord God, na magabantay, Lord God, sa among mga Ginoo, Lord God, magatutlo sa among Lord Jesus. And Lord, we pray, Lord God, sa among mga prayer life, Ginoo, and Lord, ikaw padayon, Lord God, mag-remind sa among Lord God, Lord, hinahanglan ang Lord God, na kananaat, hindi ka ng tayo, diha kami, Lord Jesus. And Lord, we declare, Lord God, Lord, sa among mga prayers, Lord, importante ka ay, Lord, among anang way, Lord God, communicating, diha kami, Lord God. Salamat, Lord God, sa iyong gusto Lord God, na anak, Lord God, Lord, sinahanglan, Lord God, unaan ang Lord God, authority, Lord God, na makasulit, dahil ka diha kami, Lord Jesus. And Lord, salamat, Lord God, na ikaw, Lord God, padayon, Lord God, I pray, Lord God, na ikaw padayon, Lord God, magalibot sa among mga pinabuhi, Lord God, Lord, our prayers, Lord God, is powerful, Lord God, our prayers, Lord God, nagmong mountains, Ginoo, and Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Lord God, padayon, Lord God, naghahatag sa mga paglakong, padayon, Lord God, naghahatag, assurance sa mga, Lord God, Lord, ang mga na ng mga pag-ampo, Lord God, maghahatag, pagdasig sa mga, Lord God, sa among, Lord God, mga paglakaw, na pauban na, Lord God. And Lord, salamat, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, padayon, Lord God, hatag sa among mga, Lord God, comfort, Lord God, assurance, Lord God, sa among mga pag-ampo, Lord God, and Lord, ikaw po, Lord God, naka-extend, Lord God, sa among mga prayer life, Lord Jesus. And Lord, salamat, Lord God, na ikaw, Lord God, nalatubag sa among mga pag-ampo, Lord God, Lord, na ang Lord God, ka ng among mga pag-ampo, Lord God, na wala pa rin mga tubag, but Lord, we are assured, Lord God, that Lord, yung mga pumisa, Lord God, that Lord, we should ask, Lord God, seek, Lord God, and not, Lord God, because Lord, as we ask, Lord God, Lord, ikaw, ito yung mga tubag, Lord God, Lord, as we seek, Lord God, we should find, Lord God, and Lord, as we knock, Lord God, na door will be open, Lord God, to us, Lord God, Lord, tanan, Lord God, yung anak ka ng door, Lord God, tanan, Lord God, na kaan, Lord God, na ikaw i-open, Lord God, para din na kanamo, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, maghahatag sa among, Lord, comfort, Lord God, Lord, if ever, Lord God, na ikaw, Lord God, na i-close, Lord God, ikaw, ipadayon, Lord God, ang maghahatag sa among, Lord God, o ka ng assurance, Lord, na akay ka ng diantan, mas better, mas greater, Lord God, sila sa mong plano, Lord God, Lord, we pray, Lord God, even, Lord God, sa among mga church, Lord Jesus, sa ASCC, Lord God, Davao, and Lord God, tanang Lord God, na branches, Lord Jesus, Lord, I pray, Lord God, and declare, Lord God, at Lord, ikaw mag-grow, Lord God, sa imong church, Lord God, Lord, I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, mahatag, Lord God, anointing, Lord God, na lang, Lord God, na members, Lord God, sa ASCC, Lord God, Lord, wala, Lord God, member, Lord God, na wala, Lord God, na involved, Lord God, sa ministry, Lord Jesus,
Jesus. Lord, I pray, Lord God, for every ministry, Lord God, na ikaw, Lord God, ang kanan, Lord God, na mag-grow, Lord God, in spirit, Lord God, na recruit, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, Lord God, na ikaw, Lord God, padayon, Lord God, ang mga hatag, Lord God, ang pagdasing, Lord God, Lord, dili, Lord God, sa mga lalim, Lord God, dili, Lord God, balik, Lord God, mga matagad na kanubat, Lord, salamat sa Lord God, pag-uban ka na mo, Lord God, salamat sa iyong malang spirit, Lord God, na matawad ka na mo, Lord, madasig, Lord God, magpadayon, Lord God, sa ang pag-alagat na kami, Lord, you are, Lord God, ka na manghapit ka ka mo, Lord God, sa kalibutan, Lord, we must, Lord God, ka na kami makipot, Lord God, our eyes, Lord God, sa reward, Lord God, hatag mo sa luha, Lord Jesus. Lord, those, Lord God, the last, Lord God, Lord God, ka na kami receive, Lord God, great, Lord God, reward niya ka ni Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, Lord, ikaw, padayon, Lord God, ang lahatag sa mo, Lord God, nagbabati sa mo, Lord God. Salamat, Lord God, ikaw, Lord God, padayon, Lord God, magalimog sa mong ginagbuhi, Lord God, lagi na, Lord God, sa church, Lord God, sa lamang building, Lord God. Lord, I pray, declare, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, ang lahatag, Lord God, o ka na gawin, Lord God, Lord God, ka na gawin, Lord, Lord God, para sa ako, Lord Jesus. Lord, I declare, Lord God, na as ka ng right time, mas ka ng Lord Jesus. And Lord, I pray, Lord, I declare, Lord, na apay, Lord God, sa mga ministry, Lord God, na kanang kailangan para God, leaders, Lord God, Lord, I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, padayon, Lord God, na kitap, Lord God, sa mga members, Lord God, na kailangan, Lord God, malapit niya ka ni Lord Jesus. Lord, I pray, Lord God, Lord, your word, Lord God, will manifest, Lord God, in our lives, Lord God. I pray, Lord God, your word, Lord God, will move, Lord God, from person to person, Lord Jesus. Lord, I declare, Lord, that kami, Lord God, kayo na here, Lord God, may mo, Lord God, ang conqueror, Lord God, Lord, hindi ka, Lord God, last year, Lord God, ang among pamilya, Lord God, victorious, Lord God, Lord, hindi, Lord God, sa kaon, Lord God, nagutin, Lord God, I pray, Lord God, declare, Lord God, for victorious, Lord God, ang among, Lord God, and of spiritual life for Jesus. And Lord, we pray, Lord God, declare, Lord God, sa among mga paghatag na kami, Lord God, sa life and offering, Lord God. Lord, I pray, I declare, Lord God, na ikaw, Lord God, padayon, Lord God, maghahatag sa among, Lord God, o ka ng cheerful giver, Lord God, na exercising mo, at pray na, Lord, hindi na yung lalo, niya sa pagkubangan mo, Lord, tanan, Lord God, niya, kanagamin mo, utang, Lord, sa kalimutan, Lord, wala sa yung kadalo, Lord God, Lord, sa ako, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord God, Lord, among asin, Lord God, kanagamin, balik niya, Lord God, ang tanan, Lord Jesus. I pray, Lord God, Lord, maling mo, Lord, Lord, kanagamin, Lord, kanagamin, sa among mga alikamutan, Lord Jesus, ang pinag-usin, Lord. I pray, Lord, sa among mga plans, Lord, sa among pinag-usin, I pray, Lord, even, Lord, kanagamuhan, Lord, every plan, Lord, shall prosper in the lahat ng Lord Jesus. Lord, I pray that even Lord, sa among faith, Lord, sa among life, Lord, I pray, Lord, that Lord, magtubo, Lord, sama, Lord, sa usan, Lord, at halaman, Lord, sama sa usapatalong, Lord, sama sa usapatalong, ganing, sama sa Lord, sa usapatalong, Lord, kapuno, Lord Jesus. I pray, Lord, nature, Lord, tao, Lord, example, Lord, sa langit tao, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord, I declare, Lord, na mahimok ni Lord, at sa among mga pinag-uwi, Lord, we will walk, Lord, in righteousness, we will walk, Lord, in truth, we will walk, Lord, in the kalamahan, sila ang mga kahayag ng Panginoon. Lord, I pray, Lord, I declare, Lord, we will pray, Lord, Lord, you forgive us, Lord, our debts, forgive our debtors, Lord, we ask, Lord, for forgiveness, Lord, sa among mga salat, Lord, na buhat mo. Lord, we ask, Lord, for forgiveness, Lord, sa buhat, Lord, sa among mga Lord, sa among mga mata, Lord, sa among mga bakla, even, Lord, sa among mga action, Lord, sa kalimutan. Lord, I pray, Lord, ikaw, Lord, padayon, Lord, patience, Lord, magapunod sa mga, sa tama ka buhay, Lord, na makamaya ka, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord, living, Lord, na maging, Lord, na manapasala, pasama, Lord, sa kanang buhat sa kalimutan, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord, ikaw, padayon, mag-remind, ikaw, padayon, mag-remind sa among, Lord Jesus, Lord, anang, Lord, sa kalimutan, Lord, permanent, Lord, anang temporary lang, Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, padayon, Lord, na nag-iwag sa among pinag-pinag, Lord, tanan, Lord, wala yung sa among pinag-pinag, Lord, inuha ng Diyoga ng bukman, Lord, inuha ng presensya, Lord, ang pag-inspire, Lord, sa among pinag-pinag, Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, padayon, Lord, na-remind, Lord, na nagpunta sa among, Lord, we must also, Lord, forgive, Lord, those who trespass against us, Lord,
God, na Lord God, maka-open ka lang, Lord Jesus, but Lord, it is your will, bilang sa among kinabuhi. So Lord, we will Lord God, command, Lord God, we will Lord God, obey, Lord God, your command, Lord Jesus. I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, ang anak ng padayon, Lord God, malibok sa among kinabuhi, Lord Jesus. I pray that, Lord, tanan, Lord God, ang anak nag-open, Lord God, sa among ang walk, Lord God, sa aming Lord Jesus. Kung ikaw, Lord God, mag-bless, Lord God, bless na mag-blessing niya silang life, Lord God. Lord, you will also, Lord God, when magaling teach them, Lord God, you will also realize them, Lord God, at yung mapagamit niya sila niya kami, Lord Jesus. So I pray, Lord God, and declare, Lord God, goodness, Lord God, ang mga life, Lord God, and Lord, imuhang, Lord God, kaayon, Lord God, ang silan sa among kinabuhi, Lord Jesus. And Lord, we continue to pray, Lord God, that Lord, lead us out into temptation, but deliver us from evil. Oria baba haya ya sikaraya handaya sikaraya oria siya haya haya handaya sikaraya. Father, we continue to pray, Lord God, Lord, lead us not into temptation, but deliver us from evil. Lord, tonight, Father, Lord God, we continue, Lord, to pray, Lord God. Lord, let your discerning spirit be upon us, Lord, your people, Lord God, that we may discern the works of the devil, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God, and Lord, the devil has no power, Ginoo, Lord God, Lord, ng mga panimuhat sa iyong mga plano sa among kinabuhi, Lord God, because, Lord, hallelujah, ikaw ang anak ang kanamo, Lord God, the devil has no power, Ginoo, to take dominion, Lord God, to life of every people, Ginoo, Lord God, and tonight, Father, Lord God, Lord, declare your word, Lord, that as we resist the devil will flee away from us, Ginoo, Lord God. So, Lord, tonight, Father, help us, Lord God, hallelujah, Lord, to be discerning, Lord God, sa mga buhat sa yawa, sa among kinabuhi, Ginoo, Lord God, that it will not, Lord God, penetrate, Ginoo, Lord God, hallelujah. And tonight, Father, Lord, hallelujah, among Lord, ginasunog, Ginoo, Lord, ang iyong kinagiban, Ginoo, Lord, nagipilay sa matag usa ka namo, Father God, tonight, O Lord God, hallelujah, Lord, by faith, among ginasunog, Ginoo, Lord God, the gospel of preparation of peace, Ginoo, Lord God, Father, tonight, Ginoo, Lord God, help us to be always ready to speak the good news to the people, Ginoo, Lord God, Lord, the people na ginahanglan sa imong pulong, na ginahanglan sa paglaong, na ginahanglan sa kapasayuan, na gikasya kanimo, Father, Lord God, help us, Lord, that kami, Lord God, sa mga tao na ginahanglan sa imong pulong, Ginoo, in the name of Jesus, help us also, Lord God, hallelujah, Ginoo, Lord God, na kami always ready, Ginoo, Lord God, musangyaw sa imong pag-aayon, Lord God, Lord, na ako pong nabaton sa among mga kinabuhi, Father, Oria Sikaraya, Sunday, Handaraya Sikaraya, Olalaya Bababahaya Sikaraya, Handaraya Sikaraya, Siya, Lord, we continue to pray, Father, Lord God, by faith, ako ginasunog, Ginoo, Lord God, hallelujah, the belt of truth, Ginoo, Lord God, Father, salamat, Ginoo, Lord God, na imong kamaturan, maol, Ginoo, Lord God, magkapabilin sa among kinabuhi, Lord God, madali madali, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga, Lord, mga linlan, Ginoo, ining kalibutan, Father, in the name of Jesus, Lord, thank you, Father, Lord God, that you will give us, Lord God, the wisdom to test every spirit, Ginoo, Lord God, dili, kanimo, in the name of Jesus, thank you, Father, Lord God, hallelujah, that, Lord, even the people around us, Lord God, hallelujah, Lord, against the kanimo, Lord, help us to stand firm in the truth, Lord God, that we have received, Lord God, pinaagi sa iyong mga pulong, Ginoo, Lord God, and thank you, Father, Lord, for guiding us, Lord, to walk, Lord God, diha sa iyong kamaturan, Ginoo, in the name of Jesus, Lord. Padayon na mag-inaampo, Ginoo, Lord God, by faith, among ginasunog, Ginoo, ang breastplate of righteousness in the name of Jesus. Help us, Lord God, to walk uprightly, Ginoo, Lord God. Lord, iligalim, Ginoo, Lord God, sa kadaghang mga tentasyon, hindi kalibutan. But Lord, we continue to ask, Lord, Holy Spirit, for your leading, Lord God, upon us, Lord God. Help us, Lord God, to walk the way, Lord God, God's want us to go, Ginoo, Lord God, to walk in the way, Ginoo, Lord God, na makahimayag sa niya, Father. Lord, tabangin kami, Ginoo, Lord God, hallelujah. Even, Lord, ang among mga motives, Ginoo, Lord God, hallelujah. Ang among mga kasing-kasing, Ginoo, Lord God, hallelujah. Lord, among ginasurrender, diha kami mo, Father, Lord God. Lord, help us. Even our emotions, Ginoo, Lord God, let it be, Lord God, will be in line, diha kami mo, Ginoo, Lord God, hallelujah. Madili kami madala sa among tawhalong, Ginoo, Lord, ng mga emotion, Ginoo, Lord God, but help us, Lord God, to be wise, Ginoo, Lord God, hallelujah. Oria Sikaya, Sunday, Handaya Sikaya,
Ginoo, Lord God, Lord, to respond wisely, Ginoo, sa mga circumstances sa among sinabuhi, Father, Lord God. Hallelujah, Lord, yasikaya Sunday, Andar yasikaya babawahaya, yasikaya, tabaangi kami, Ginoo, Lord God, hallelujah, to walk, Lord, in righteousness, Lord God. We cannot do it by our own will. We cannot do it by our own strength, Father. Lord, we need, Lord God, your spirit, Ginoo. We need your grace upon our lives, oh God. Hallelujah. Lord, salamat, Ginoo. Lord, that we can say no, Ginoo, sa mga butang dili mga himaya diha sa limo in the name of Jesus. Help us, Lord God, hallelujah. Even, Lord, to overcome, Ginoo, Lord God, Lord, mga darkness sins, Lord, sa mga tagusa ka namo, Ginoo, in the name of Jesus. Help us, Lord God, hallelujah, to turn back, Ginoo, Lord, sa mga sala, Lord God, hallelujah, na nagagapo sa matagsa ka namo in the name of Jesus. Oriya sikaya, Sunday, handaya sikaya. We pray that you break every chain, Ginoo, Lord God, hallelujah, Oriya siya, haya, haya, handaya sikaya, babawa, haya, sikaya. Lord, we also pray, Lord God, Lord, we put on, Father, Lord, the helmet of salvation, Father. Lord, we pray, Father, Lord God, Lord, help us, Lord, to remind always how you love us, Lord God. And Lord, kung sa imong gibuhat, ya sa cross, sa Calvario, para kami makaangkong ng gagawasan, para kami, Lord God, makaangkong, Ginoo, Lord, sa imong paghigumpa, Ginoo, Lord God. Help us to remind always, Lord God, Lord, what is truth, what is pure, what is lovely, what is noble, Ginoo, Lord God, sa imong, Ginoo, Lord God. Let me, Lord God, hallelujah, Lord, ang among mga panghunahuna, Ginoo, Lord God, Lord, imong hinuan, Ginoo, Lord God, Lord, layo kami, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga dili maayo mga panghunahuna, Ginoo, tabangi kami, Lord God, hallelujah, to have a positive mindset, Lord God, to have a godly mindset, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus. Help us, Lord God, hallelujah, to see, Lord God, Lord, na ikaw ang among Ginoo, Lord God, and Lord, ang mga battles sa among hunahuna, Ginoo, Lord God, Lord, ang mga ginaframe, Ginoo, Lord God, hallelujah, na walay gahong, Ginoo, Lord, ang mga negative thoughts, Ginoo, Lord God, Lord, walay gahong, ang mga depression, anxiety, Ginoo, Lord God, in our mind, Lord, help us to renew our mind, everything, Ginoo, sa among inaboy, Lord God, Lord, yasikaya, Sunday, andar yasikaya, bababahaya, yasikaya, andar yasikaya, siya, haya, haya, andar yasikaya, bababahaya, yasikaya, Lord, among ginaampo ko, Lord, na sa matag-ad, Lord, ang among maayong pangunauna, Ginoo, Lord God, na ikaw, Ginoo, magabupo, Lord, sa matagusakan namin, Father, in the name of Jesus. And Lord, I thank you, Lord God, among ginagulitan, Ginoo, Lord God, Lord God, the helmet of, Lord God, the sword of the Spirit, Father, Lord God, which is your word, oh God, help us, Ginoo, Lord God, let be the offensive weapon, Ginoo, against the work of the devil, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God. Lord, help us, Ginoo, Lord God, Lord, yung imong mga pulong, Lord, padayon na mo, Lord God, Lord, hallelujah, magamit, Ginoo, against, Lord God, hallelujah, sa mga deception, Lord God, and lies and yawa sa among kinabuhi, in the name of Jesus. O yasikaya, Sunday, handa, yasikaya, o lalala, yasikaya, babahaya, yasikaya. Father, salamat, Ginoo, Lord God, hallelujah, na Lord, kami, Ginoo, Lord God, hallelujah, makabatok, Ginoo, Lord God, hallelujah, diha sa mga, Lord, sa mga dili maayo, Lord God, ng mga tulong, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, salamat sa imong pulong, Lord God, na maghahatag, Lord, Lord, kusog, Lord God, kung pagdasig sa among paglakaw, diha sa limo, Lord God, or yasikaya, Sunday, help us to, Lord, to read always your word, Ginoo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord, let be your word, Lord, na magarema, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God, it will not just, Lord God, pass by, Lord, but it will come to pass, Father, sa among mga kinabuhi, Lord God, even all those promises, Lord, that among ginagumitan, O Lord, in the name of Jesus, Father, Lord, among pag-ginaako, Ginoo, Lord God, the shield of faith, Lord God, na among pagagulitan, Lord God, Lord, na Lord, ang mga darts at yawa, Ginoo, Lord God, Lord, mga schemes niya, walay gamong, Lord God, to come, Lord God, sa among kinabuhi, Father, Lord, let be our faith, Lord, to increase, Ginoo, Lord God, na dili kami magpabilis sa mustard seed, O God, but God, we will grow, Lord God, as we continue to know you more, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father, Lord, salamat, Father God, sa imo, Padre, Lord, na pag-shield, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God, Lord, hallelujah, and Lord, Father, kami
Lord, thank you, Lord, sa imong pagigugma sa among mga kinabuhi, Lord God. And Lord, that we have a God, Lord, that is our fortress, Lord God. Father, Lord, thank you, Lord, for giving us, Lord, sa kalaghang tao, Ginoo, ang naamit karon diri, Lord God, na gayon na mag-aampo, magaduol, diha sa imong presensya, O God, in the name of Jesus. Thank you, Father, Lord God. Lord, tonight we claim, Lord God, the hands of protection sa among mga kinabuhi, Ginoo, Lord God, na walay, Lord God, mga gahugol plano sa yawa, Lord God, sa among kinabuhi, Ginoo, Lord, ang matuman in the name of Jesus. We also pray, Father, Lord God, the hands of protection sa among pamilya, Ginoo, Lord God, Lord, sa among bana, Lord, asawa, anak, Ginoo, Lord God, we claim the hands of protection, Lord, hindi na mo sila mabantayan 24/7, but Lord, you are a limitless God, hallelujah, who is able, Ginoo, Lord God, to protect, Lord God, our family, O God, in the name of Jesus, hallelujah. Salamat, Ginoo, sa imong pag-cover sa imong family na dugo, Lord God, sa matag membro sa among pamilya, Ginoo, in the name of Jesus. And Lord, we also pray, Father, Lord God, Lord, sa every family, Lord God, Lord, there is a sulod sa imong iglesia, Ginoo, Lord God, hallelujah, we claim and declare the hands of protection to every family, Ginoo, Lord God, na Lord, ang matagusa, Lord, padayon ni mo ligunan, Ginoo, diha, sa pagkakilala, Lord, pagtuon, diha kanimo, Ginoo, Lord God. We also pray the hands of protection, Ginoo, Lord God, Lord, sa imong church, O God, Lord, there sa bangkad, Lord God, sa kasuon mo kayo, even, Lord, sa prosperidad, Lord God, Lord, we claim the hands of protection, Ginoo, Lord God, and Lord, na walay gahom, Ginoo, Lord God, ng mga division, Lord God, mga pangluod, Lord God, hallelujah, in the name of Jesus, Lord, salamat, Father, Lord God, that the church will be united, diha kanimo, Lord God, and Lord, we will continue to see, Lord God, that you, Lord Jesus Christ, is the God, Lord, of your churches, O God, hallelujah, walay lain, Lord, na mahimaya o pasidungan, but only, Lord Jesus Christ. And Lord, kung naamay mga nagapangguba, Ginoo, Lord God, ako na ginahininglan, Ginoo, in the name of Jesus, na walay gahom, Lord God, na ng mga pangguba, Lord, in the name of Jesus. Lord, we also pray, Father, Lord God, hallelujah, Lord, the hedge of protection sa mga kaisulan, namo nga nagaluya, Ginoo, in the name of Jesus, that they are struggling right now, Lord, their circumstances, Lord God, Lord, we pray and declare, Lord God, the life, Lord, the life abundantly upon them, Lord God, and Lord, we speak, Lord, life, Lord God, hallelujah, sa mga kaluyahon, in the name of Jesus, wala yahong, na magpabilis sila sa kaluyahon, in the name of Jesus. Salamat, Father, Lord, yasikaya Sunday, andal yasikaya babamahaya, yasikaya, andal yasikaya siya, lalalaya babamahaya, yasikaya. Father, we also pray, Ginoo, Lord God, Lord, every sources of income sa inyong mga alaga, Ginoo, Lord God, Lord, we claim, Ginoo, Lord God, ikaw, O Diyos, Lord, na padayon, Ginoo, Lord, mag-bless sa matag usa ka namo sa buhat sa among mga kamot, Ginoo, Lord God, hallelujah, that we will be fruitful, Ginoo, Lord God, Lord, salamat, Father, hallelujah, mga imong mga alaga, Ginoo, Lord God, padayon sa pagkamatinud-anon sa paghatag niya kanimo, Lord God, because we trust, Lord God, that you are able to provide every needs, Lord God, of your people, Lord, yasikaya Sunday, andal yasikaya babamahaya, yasikaya. Thank you, Lord God, sa imong grasya, Lord God, sa amo, Lord God, hallelujah, that we will continue to see, Lord God, hallelujah, your provision in our lives, oh God. Lord, salamat sa unay mga negosyo, Ginoo, Lord God. Lord, we pray, Lord God, for your protection upon their lives, oh God, hallelujah, to their businesses, Lord, that you have entrusted, Ginoo, Lord God. We pray, Lord God, Lord, for clients, Lord God, yeah, kanila, Lord God. We pray, Father, Lord God, hallelujah, Lord, for long-term, Lord God, na mga, Lord, mga customer, yeah, kanila, in the name of Jesus. Thank you, Father, Lord God, hallelujah, that they will see, Lord God, hallelujah, that you are the God who have enabled us to produce wealth, oh Lord God, hallelujah, Lord, wala bilangin pa si God mo, kundi ikaw lang, Ginoong Jesus. Lord, salamat, Father, Lord God, Lord, sa mga workers, Ginoo, Lord God, we pray, Lord, that they will be the head and not the tail. They will be a blessing, Lord God, to the workplaces that you have given to them, Lord, that you have placed them, Ginoo, in the name of Jesus. Thank you, Father, Lord God, sa imong kamaayo, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord, for the health of protection, Lord, may imong padayon, itinatuyog, ginalipot, Lord God, sa among mga kinabuhi, Ginoo, in the name of Jesus. And Lord, salamat, Father, Lord God, hallelujah, sa imong padayon,
Ora yasikaya siya haya haya. Allah yasikaya baba haya yasikaya. Speak hope Lord God to the hopeless, Lord God. Ora yasikaya sasi Allah yasikaya baba haya yasikaya. To those in pain, Father God, we speak Lord God your comfort, Lord God, your healing, oh God, in the name of Jesus. Ora yasikaya Sunday. Allah yasikaya baba haya yasikaya. Haya haya Allah yasikaya. Allah yasikaya baba haya Lord God. Salamat Father sa imong kamaayo Lord God. Lord, sa ako mga kinabuhi, Father, Lord God, we praise and glorify you, Lord God. Lord, we also pray, Father, Lord, sa mga Bible studies, Ginoo, Lord God, hallelujah. Lord, we pray, Lord, for increase, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga Bible studies in the name of Jesus. Thank you, Lord, for open doors, Ginoo, Lord God. Lord, ang imo mga pulong, palay, magatubok sa mga pagmimalay, Ginoo, Lord God. Hallelujah, Lord, and nag-open sa ilang malay, Lord, for Bible studies, oh God. Lord, in the name of Jesus, thank you, Father, Lord Jesus. Na Lord, padayon kami magatubo, Lord God, sa pagkakilala niya kanimo, Lord God, in the name of Jesus. Lord, yasikaya Sunday, Adar yasikaya siya, bababahaya, yasiya, Adar yasikaya Sunday, bababahaya. Thank you for the increase in numbers, oh God, in the name of Jesus, hallelujah. That everyone will be involved, you know, Lord God, sa mga Bible studies, oh God, in the name of Jesus. Lord, yasikaya Sunday, Adar yasikaya, bababahaya, yasiya. Lord, salamat, salamat, oh God, sa imong kamaayo, Father, sa among kinabuhi, Lord God. And Lord, tonight, Father, we continue to glorify you, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. Hallelujah, Lord, we declare, oh Lord, that apart from you, we are nothing, oh God. Salamat, Ginoo, sa imong padayon na paglihok, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, sa padayon, Lord God, na pagpanimuhat niyo kanamo, Lord God. Beyond we could imagine, Ginoo, makita man namo or dili, Ginoo, Lord God. Thank you, Father, hallelujah. Lord, na ikaw padayon na bless sa among mga kinabuhi, Ginoo, Lord God. And Lord, tonight, we continue to declare, Lord God, and we praise your holy name, O God. Lord, to all, Lord God, the things, Lord God, na patayin mo gina-prepare para halamo, Ginoo, Lord God. Lord, salamat, Father, that you are our Jehovah Chikino, Lord God. That you are our Jehovah Makadesh, O God. That, Lord, you are our Jehovah Shammah, Father God. Lord, salamat, Lord God, that you are our Jehovah Shalom, Father, Lord God. We praise and exalt you, Lord God, for being our Jehovah Rui, Ginoo, Lord God. For being Jehovah Rapha, Ginoo, Lord God. Our Jehovah Nissi, Father. Lord, we praise and glorify your holy name for who you are, Lord God. Hallelujah, in the name of Jesus, Lord, for thine is the kingdom and the glory and power in the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Mag-aato kita sa atong mga tayo sa offering o atong kaning itaasan atong mga halal diha sa atong bulit na Dios o kani atong pag-aampuan. Hallelujah. Mag-aampo kita. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God. Hallelujah. Lord, for your loving kindness, Ginoo, sa mata, gusta ka na mo, Father God. Thank you, Lord, for your faithfulness, Ginoo, o ikaw, O Diyos. Hallelujah. Lord, at tumuran sa talanamong mga paminahanglan, Father God. Lord, salamat, Lord, that you are Jehovah Jireh, Ginoo, that your provision shall be seen, Ginoo, in all areas sa among mga kinabuhi, O Diyos. O ikaw, O Diyos, nakakita sa talanamong mga paminahanglan, Father God. And tonight, Ginoo, na O Diyos, ang imong makanakan, Father God, na nanoy ng kalipay o matinumanon, Ginoo, na mga balik sa ilang mga ipapulo o ang ilang mga halal dihakan mo, Ginoo. Lord, ikaw, Lord, magalawat ani mga monetary offering na mo, Ginoo, na kani, O Diyos, imong panalangginan, Ginoo, na kani, Lord, magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, sa mga kinabuhi, Ginoo, na naadari karon, Father God, na nalo ng kalipay, O Diyos, hallelujah, na maghahatag diha kanimo, O Diyos. Ikaw, Lord, magabalik o siksik, liglig at pamaapaw ng panalangin diha kanila, Father God, and every source of income and every resources na naaliha kanila, Ginoo. Kani, Lord, imong kalabuon, Father God. Ikaw, Lord, magkakatayo, magka-bless, Lord, and every work of our hands, Ginoo, na among mga kinabuhi, Lord, will be a blessing to everybody, Father God. Lord, salamat, Ginoo. Hallelujah. O amo kanila
pasalamatan diha kanimo as we declare, Father God, hallelujah, na ikaw o Diyos ang tagiya sa tanan Ginoo o kami Lord among pinabalik Ginoo dungog ug himaya o kana kong pagpasalamat alam lamang diha kanimo o Diyos in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Hallelujah. We bless your name, Lord, because you are worthy to be honored, to be worshipped. Salamat nga adun na kay army, Lord God, of intercessors. Prayer for people, Lord God, na magadala sa kanunay, Lord, sa mga panginahanglan sa imong atubangan, because Lord, this is your will, and we believe, oh God, in Christ, at tubag sa langit, alang ka na mo will always be yes. Salamat Lord sa imong pagtanaw sa imong mga kanakan. Salamat sa imong pag-provide. Walay bisan usa nga mga ipangayo namo o Dios diha kanimo. O God nga imo ang naligtakan, imo ang Ginoo nga ligtan. Apan Lord tanan carefully noted that Lord pagkahulat kami is because of God at the right time. Lord imo kay kining gihatag kanamo. Salamat o Dios sa among pagtapos niining serbisyo Ginoo sa ampo sa akong hiusa diha sa mga pag-ampo. Salamat Ginoo sa akong pagtapos niini. Ang imong presensya magauban ka namo. Salamat kayo nga dala-dala namo kini bisan kami buli sa among mga panimalay. Tanan kami mahimong blessing wherever Lord kami moadto bisan kinsa among mahalubilo matagpuan makita nila ang imong himaya sa kanunay. Salamat Lord bantay mo mga anak sa tanan namong ginahimo Lord God sama sa imong gitundo kanamo, whether we will eat or drink, we will do all these things for the glory sa among Ginoo Kristo. Karon ang tugma sa atong amahan nga naa sa langit, ang grasya ug kaluwasan sa atong Ginoo Jesus, ang pagmakigambit na naghiusa din sa Balang Espiritu,